Ya Rabbi keenya ya arja dinkan ke kanan kawaja jannatul firdausi sana meol nu qasi daraja. Ya Rabbi keenya ya arja dinkan ke kanan kawaja jannatul firdausi sana meol nu qasi daraja. Bismillah jenne durarra erga ko jalqabun dura waa'ee barnoota kanarra dubbachuu barbaanna arra diin isaa baruu fi carraa kan nuu kennisa shakkarra. Alhamdulillahi rabbii yaa mootii hundaa khalaqe barbaacha diin isaa gaarii kana kan irra nu naqe meeqatam kararraa badee kan daandii sirrirraa maqe. Akkuma gaaf duraa sanaa baan ilmi diin barbaacha fi hajaateen naas nu guutii hin tursiisinii daddafi irra caaltun hajaateen naa ilmi taanuma hangafi. Rakkoo biyya ormaa tanaa dirqamaattu nu baachisa yoo nu ilmi dhiisnee gallillee bardiiniittu nu yaachisa. Gaaf nasriin silaa eegamuun jahlitu nurra kaachisa kanaaf uummanni jabaadhaa meexaalii boottan nyaachisa kanaaf aansaarrii jabaadhaa mee muhaajirii nyaachisa. Yaa Rabbii keenya yaa arja dinkan kee kanaan kabaja jannatul firdausi sana mee ol nu kaasi daraja. Ilmi Rabbii gaarii tana gaaf baraachuuf baanee mana kaayoon teenna fulduratti takkaan deebine duubatti ulamaarraa ilmi dhaaluuf baane biyya ormaatitti jireenyaaf baane biyya ormaa hin fakkaatiin isinitti jireenyaaf baane biyya ormaa hin fakkaatiin isinitti. Jabaadhu xaaliba diinii abdii kan kee muraatini jecha naabiin dagaatini qarri foon qabadhu diinii siin malee hin tolu diiniin gamtoomne deemnaa waliini. Yaa barattoota diinii fi jecha miidhaan sirraa ga'e haadhaaf abbaa biraa ba'ee biyya ormaatti kophaa yaadda'e miidhamtuus qaamaan hir'attee diiniif jecha yoo rakkatte seenaa sahaabota durii sana osooniif yaadatte umrii kiyya guutuu diiniif fixasii laa'uufiin jette. Qaamni isaa daaree uffataan qabu yoo laaltu qaamarraa gariin ijoollummaan ba'anii haadhaaf abbaa isaanii bira ummata muslimaa malee nama ofii qabanii fira. Yaa Rabbii keenya yaa arja dinkan kee kanaan kabaja jannatul firdausi sana mee ol nu kaasi daraja. Akka sahaabaa nabii isaan galmeessisuu qabna seenaa gargaarsa Rabbii guddaatiin nu takka san ta'uu feena waan bu'aa ummataaf qabu arda hootiin argamsiifna. Seenaa durii san deebisu diin nabii ummata dhaalchisu wanni guddaan nu yaachisu abdiin keenya Rabbii guddaa galma yaa'ne geessisu. Wallahi abdii Rabbiitiin kenna galma yaa'ne mara hamlee yaa'ne galmaan ga'uu hin dhiisnu murannee gara rakkoon jabaatus baay'atee dheeratee fagaatus karaa. Osoo Rabbii guddaa qabdu namarraa waan barbaadini rakkinaa yaadaa qalbii kee namannaa furaan yaadini hariiroo Rabbii kee hiiktee daandirraa karaan badini. Yaa Rabbii nuuf ta'i ati nuuf taanan nu maal dhabna yaa arjaa waan irraanfannee nu simaa tokkichaa qabna rakkooteen sit himannaa si malee sakeenya dhayna silaa wayi dukkana daayna Rabbii moolaa guddatu waayinaan. Yaa Rabbii keenya yaa arja dinkan kee kanaan kabaja jannatul firdausi sana mee ol nu kaasi daraja. Dukkanni daran jabaataa yoo dhiyaatuuf ka'uu bariin tumsi Rabbii guddaa yoomii eegaa jirraa ifuuf bariin dhiyaate galgalaatti fakkaannaa namni gariin
كايوكا إفلفكا كاي سلطون برين يومي لا تجني أرى تمسرى بإيجاجرة حتى يقول الرسول نبي صحابة سانرة متى نصر الله يجون أرقمتي بلسان الرا رحمانو كينيا نومتو وأمريكان كي إراغوري ركون دوفتو دجان غفونو تتاتي كوري ميغتام لكوين فتنو ركونون كي كتاموري أمليان نقل مانغو هنديسنون تبدي مري ركون جاباتو اللي نسرين نودفا أمام يوتري كايون كينيا قدان ديني باراني ومتا برسيسو كمي آدين كينيا بيني همتا إندقيسيسو ربين غرغر سنوف تاي ركنا نواجيسيسو ربي كينيا قدام مالي نهما قبل وانبرا إمالي نندي ما جرو الدنيا را غند آكرا سنكينو تقولي رحمن بيتا مسافرا يا ربي كينيا يا أرجا دينك كنان كوجا جنة الفردوس سنا ميولنو قاسي درجا يا ربي كينيا يا أرجا دينك كنان كوجا جنة الفردوس سنا ميولنو قاسي درجا إمالا غند آكرا نمني توقو إران حفو martuu taaraa eeggachaa jira turus dhiyaatu daddafu namni deemsa karaa jiru yeroon qabu wayitaa rafu faayidaa waan uummataaf ta'uu barbaannaa kan nurraa hafu wanta nuun arda dalayne wanni bor achin nu dhufu guyyaa waa harkaa dhabee namni gaabbee jallatahu guyyaa namni gariin gaabbeerraa harka ofii nyaatu guyyaa naasurraa kan ka'ee daa'imni ulfa garaa baatu guyyaa aduunis dhiyaatte kadrii miilii takkaa taatu guyyaa fi raafaalee ollaan kulli namaa wal baaqatu guyyaa namni addaan faca'ee akka baallichaa san taatu guyyaa aduun bahariittee garadii haakanaan baatu guyyaa urjiin gad harcaate addunyaan guutuun diigamtu guyyaa diirree birat kalqiin qormaataaf achi oofamtu maal rafaa silaa hin rafuu namni guyyaan kun eeggatu yaa rabbii keenya yaa arja diinka kee kanaan kabaja jannatul firdawsii sana meeolnu kaasii daraja dulli gamtaan arraba'ee barnootaad leeqofaa ta'e qaroomni har'a addunyaan taa'ee leellisuu isa qofaa ta'e dinkeenya burqaan beekumsaa har'a fallaasanii ta'e nutti daldaluun sodaatee mootiin waa hundaa ol ta'e nabiin himatee rabbitti ummataa diin hin baranne ka qur'aanattiin amanne ka qur'aanaan hoggaanamne kanaaf diin barachuu qabnaa nuti isaa kana yaadanne karaa isaatti qajeelfamne eega rabbitti amanne amaanaa fuune tana booda irraanfanne salphinni guyyaa qiyaamaa boru akkaan hin dhaqqabne waa'ee astiroonoomii kan dur dhageenne haasawaa waa'ee hurkaa bishaanii fi qorannoo qilleensaa hawaa waa'ee fayyaa namaatii fi qorichoomaaf ta'uu dawaa nurraan beeknu malee qur'aana rabbii hundan haasawaa seera rabbiin tumee buusee samii torbaanii gararraa ittiin bulmaata akka ta'uuf ummata duniyaa kanarraa amaanaa lafaaf gaararraa amma samii torbaanirraa fedhinaan rabbiin keenya hundaan sodaataan isa baachuurraa yaa rabbii keenya yaa arja diinka kee kanaan kabaja jannatul firdawsii sana meeolnu kaasii daraja amaanaa rabbii jabeessaa yaa jamaa obboleewwanii fageenyaatti haa eeggannu waan nabiin keenya dhoowwanii jannataa rabbii argachuun baryoosaa nabii kaawanii namni baaqate haramaa sun barmiil kaa'ee qiyaamaa shaytaanii bittan siyaamaa dhagayaa bonaasii dhaamaa
Hawaaf aadamiin gaaf duraa jannataa keessaa qubatu qara'ii laal qur'aana isaa waa'ee isaan irraa dubbatu gorsa gaarii ta'uun dhabuu nama qalbii waa hubatu. Jannata isaa san keessaa qubsiifnaan rabbiin dureessaa shaytaanni isaan gowwoomsee harcaasee ajjeesan keessa shaytaanaat akkam firoomne nama martuun dhageessaan. Gaafas irraa qabee takka yoom dhiisee halkii jallisu kan diinii sarraa deebisu kan didee jahlee tambisu warrasaa waliin gubatu xaaranni akka baay'isu rabbi rahmata isaatirraa ammallee sahaa fageessu ofii jallannaan waayummaa jalqabee halkii jallisu. Rabbiin tokko lama miti hin qabu ilmaa fi niiti Muhammad ergamaa isaati ulamaan dhaaltu anbiyaati deem bareedaa sana dhaaluuf darasaan barbaachayaati. Samiicuun aliimi inni ka'ii kaadhadhuun ciisini anin waaddanuun jedhee yoona kaadhattan dhiisini osoo nuun sitti ol waaynu harka du'u waanun dhiisini. Yaa Rabbii keenya Rahmaanii yaa Mawlaa Maalikal Mulkii karaa hundaan nutti cuufamtee nuuf banii abwaaba milkii deen keenyaan maaluu tokkumaa gargarnu ta'ullee malkii. Yaa Rabbii keenya yaa Arjaa diinkan kee kanaan kabaja jannatul firdawsii sana mee ol nu kaasii darajaa. Way bareedina diin nabii halkanii akka guyyaa yaa warri irraa hongoytanii kootu diin kana siif wayya aqliin yaadde osoo hubattu ijaalaaltee gartuu guyyaa. Ansaarri waan muhaajiraa ta'an barreeffamaan jira ta'an obbolaa akiraa diinit isaan godhee fira waan ansaarri muhaajiraa ta'an saadha yeroo biraa dubbachuu barbaada irra fakkeenyaa nuti isaan irraa fudhannee itti hiriirraa. Sababni seenan isaanii barreeffameef qalamaanii jidduu tokko nam lamaanii gaaf makkaarraa madiinaanii isaan hijraaf godaananii nabii wal jebboluumsanii muslimaa hundaa tokkoomsanii. Addunyaan akka fiteensaa dhiifne deemuuf martuu keessa diin Rabbii bariyaa boleessaa bakka yaadde hundaa ni geessa diin Rabbii bariyaa boleessaa bakka yaadde hundaa ni geessa. Qorrullee yeroo qabbanaa haw'ullee yoo laftii bonaa ilmi taanumaaf obsinaa ilmi taanumaaf obsinaa kaawal kaasaa ol kaanaa ilmi baajatti aanaa. Dhaamsa kiyyaa raafaniin xumureera asirratti yoo Rabbi umrii nu dheeresee hamleen keenya fuulduratti hanga deebinuu walitti naaf jiraadhaa nagayatti hanga deebinuu walitti naaf jiraadhaa nagayatti. Yaa Rabbii keenya yaa Arjaa diinkan kee kanaan kabaja jannatul firdawsii sana mee ol nu kaasii darajaa. Yaa Rabbii keenya yaa Arjaa diinkan kee kanaan kabaja jannatul firdawsii sana mee ol nu kaasii darajaa. Jannatul firdawsii sana mee ol nu kaasii darajaa.